chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla maqilla mataq llaqtanchikpa uqankichik wawqillaykuna pallaykuna akaynata riki chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan martes 11 noviembre killa, 11 noviembre killapiña kachkanchik, horanchikpas 8:10 de la noche, horapas apurawchallamanmi riki pasaron wawqichallay panichallay. Bueno, kaypi, bueno, kachkan riki kay willakuykuna achkallaña wawqichallay panichallay. Chaynaqa riki rimarisunchik, rimarisunchik. Wawqillaykuna pallaykuna kay programanchikpi kunan riki llaki llaki willakuy riki rikurirun kay Huamanga llaqtapi. Ari achkatañam sipaskunata warmikunata kay Huamangapi riki wañurachinku en extrañas circunstancias nisunchik machu Pascuapaq panichanchikta wañurachispa chakinta kay lawpi huknin chakinta wak lawpi brazonta kay lawpi umanta huk lawman chayna poco a poco rikurichimurqaku hinaspa chaypi wakpi wischusqa rikurimurqa. Kunanpas chayna wawqillaykuna pallaykuna chayna costalearuspa wischuykusqa kay panichanchikta costalearuspa wischuykusqa kay qasa urqu nisqanpi. Chaypi riki kay qasa urqu kay tarikuchkan Carmen Alto Yanama chaymansi riki wischuykusqaku kay costaleasqata warmichallataqa. Yana costalraq kasqapas rikaw huk costal chay riki nichkan hina parejallanmi chaytaqa rurarun nispa rikaw parejallanmi chaytaqa rurarun nispa tumparqaku. Ari uywanakurqa riki seguramente parejanwan chay siempre peleaqku peleaspachiki chay wañu imarachirqa imaynaya chay pero ña riki watucharunkuña paymi riki kay panichanchikpa sutin María Rodríguez Velázquez. Kay panichanchikpa kaypi kachkan foton kay paypa sutin sipasllaraq kasqapas María Rodríguez Velázquez kay qharipañataq sutin kasqa Gregorio Quispe Vizcarra. Ña payta riqsirunkuña porque qusanta tumparqaku, qusayuq karqa, parejayuq karqa. Kay Mariaqa riki 26 watayuqllaraq sipasllaraq wawqillaykuna pallaykuna y paysi riki como tanto maqarqa sufrichirqa hinaptin ripukusaq nispa pinsanman kasqa. Ripuy ripuy chakichayuqllaña kachkarqa riki yunkapitaq kan ayllukuna mejor yunkaman ripukusaq chaypiña ya ichapas hawka yachakuyman manan aguantaniñachu nispa riki ninman kasqa pero ichaqa manataq atirqataqchu rikaw manataq atirqataqchu wawqillaykuna pallaykuna pero chayñata riki kay qharita qharitapas chaynata hapirunkuña hapirunkuña chay ima imata ruwaspaya chay chay pelearqakuchu no sé imaya pasakurqapas porque chayta chayraq willakunqa kay tayta Gregorio. Gregoriopas chaynallataq ña riki chay wañurachinkuña tinqa qusanman tumpaykurqaku hinaptin ña policía maskarqaña wawqillaykuna pallaykuna ña puestos policialkuna alertapiña kachkarqa. Chaysi riki kay qharipas igual yunkamansi ayqiyta munasqa nichkantaq rikaw. yunkaman ayqiyta munasqa, pero ña puesto policialkunapi ña willasqaña karqa, hinatinsi Chajupi entregakuykusqa, hinaspa chaypi willakun imaynan chay wañurachisqanta. Kay panchanchikpa warmankuna iskay kachkan, sunsu warmakunallaraq, huknin 6 watacha, huknin 9 watachayuq. Jovenchallanpi riki seguramente wawakurqa riki kay warmi rikaw, y kay qusanqa ña entregakuykunña riki wawqillaykuna pallaykuna. Pay ña declarakurunña prácticamente, ari ñuqa wañurachirani kaynapi kaynapi nispa riki wawqillaykuna. Chay llaki rikaw kay Huamangapiqa mana riki chay simple wañuchinakuyllachu rikaw, porque a veces chay wañuchinakuykuna, por ejemplo, Limamanta chayamun, aw balearonsi, lluqsichkaqtas balearon, purichkaqtas balearon, suwachkaspas balearon, o wañurachin chaynakuna riki willakuy huklawmantaqa rikaw, pero kaypiqa o bien descuartizaronku, nakaronku, taq costalearonku, tukuy rikaw, hayninpallapas igual. Kay Huamangapi warmikunata wañuchichkanku rikaw. Kunanpas chaqaya rikaw costalearuspa wischuykusqa kay qasa urquman wawqillaykuna pallaykuna, chaypiraq chay ayanta riki tarirurqaku chay puriqkuna rikaw. Mas rimari wawqillaykuna panichallaykuna, mas rimari. Chaynallataq riki wawqichallay panichalay chaynallataq. Nin riki kay monstruo, monstruo manachu chay monstruo hapirusqaku kay Paraguaypi. Aw, hinatin 1 millonta, 1 millonta pagasqaykichik kachaykullawaychik nisqa policiakunata, mientras Paraguay policiaqa mana munasqachu kachaykuyta, mana kay peruano policianchikkuna hina corruptochu paykunaqa kanku, hinatin mana kacharisqakuchu. Pero ña riki wakpi kachkan manaraq, si bien cierto, sentenciasqaraq, solamente prisión preventivallawan kachkan. Kay Estado peruano seguramente autoridadkuna riki chayraq armachkanku carpetata rikaw, carpeta fiscal nisqanta, o ñachu listoñapas kachkan, pero chay armayta tukuruspañataqmiki kay Poder Judicialwan riki ruranqaku, chay solicitanqaku nisunchik chay extradición nisqanta riki, aunque según kay rimayman hina tawa llaqtakunas mañachkan, tawa llaqtakuna, mana Perúllachu mañachkanqa, tawa llaqtakunas mañachkan, hasta Estados Unidospas mañachkansi, napas, Colombiapas, entonces wawqillaykuna pallaykuna, chaynaqa kitanakuy kachkanqa rikaw, chay punta presentaqchu o mas allin presentaqnin piman ya entreganqa kay paraguayokuna, pero mientras tanto uchku wasipi riki tiyarayachkan Paraguaypi, pero yachanchik wawqillaykuna pallaykuna tanto kay Perú carcelpi huklaw carcelkunapipas carcelmanta dirigimunku chay mana allinkuna kay delincuenciata. Hayk'aqtaq hina kay Perúpi carcelpi tiyachkanku, paykuna dirigichkanku chay sicariato nisqanta, chay suwakuykunata, chay asaltokunata, chay estafas nisqankunata, porque estafakunamanta rimaspapas huk cantidad de estafas riki kunan tiempopiqa. WhatsAppninta, correonta, mensajenta, telefonoman chayamusunki, ganakurunkim kay premio, wak premio nispakuna rikaw. Entonces, a contestaykunki, hinaptinqa ya asegurakuykunkuña, engañaykusunki rikaw, hasta ñapa ñapashatan rimanqakuqa rikaw, creerachisunki rikaw. Ay, creeronki hinaspaqa cierto chiki nis qullqichaykita quykunki, hinas chay regalaykunki. Chay qullqi qusqaykimantaqa ni chay prometesusqaykitaqa ni ima promesa kachkaptinpas ni rikunkichu. Porque kachkan sorteokunapiqa rikaw televisionraq, carroraq, computadoraraq, qullqinpiraq, qullqipas según riki prometikusqankuman hina asllapas achkapas hasta waranqantinkunapas rikaw. Entonces, pero requisito paykuna siempre chay ari niykuptikiqa qullqita mañasunki. Kay tramitichapaqmi, wak tramitichapaqmi qullqi faltaron, chayta depositaykamun chaywan tramitichata tukuchaykusunchik hinaptinmi qullqiykita mandaykamusayki ñam depositasqaña kay bancopi wak bancopi nisparaqmi nisunki creerullanki cierto chiki ña riki depositasqaña kachkan hinataya pagaykusaq tramitichata tukurusunchik pagaykunki tramitichapaq yapapipis mana faltarunmi kaypaq wakpaq nispa mañasunki chayna paganki paganki cuenta tukurunki manaña quyta munankiñachu tinqa rikurimusunkiñachu piman quejakunki mayman quejakunki si voluntariamente quchkanki chayna kachkan chay estafas riku wawqillaykuna pallaykuna entonces maymanta dirigimuchkanku chaykunata cárcel ukumanta uchku wasi rejas ukumantam chay dirigimunku kaqay kay monstruopas wawqillaykuna pallaykuna paypa riki chay kan chay organización criminal nin los injertos del cono norte nisqan y chay injertos del cono norte chay organización ninpi achka riki runakuna llamkan riki brazonkuna kachkan rikaw chaysi desde Paraguaymanta injerto masinkunata riki nimusqa de una vez ka llamkasunchik ya llamkasunchik seguramente qullqita necesitachkan policiaman pagananpaq kaypaq wakpaq imapaqpas rikaw y mana riki chay llamkaqninkunatapas riki saqiriyta munachkantaqchu. Por ejemplo, chay brazo derecho ninsi paysi riki Jeff Hidalgo alias Cachete. Chayñata riki paykuna nin según Francisco Rivadeneira nin rikaw organizakuchkanku o reagrupakuchkanku o huñunakuchkanku nisunchik rikaw kaqllam huñunakuchkanku chay actos delictivos nisqan chay ruwanankupaq nispa riki nin. Simplemente wakmantas qayaykamun riki como cualquiera, como cualquiera a veces carcelmanta riki permitinkum riki una llamadita pues warmiyta qayachaykusaq abogadoyta qayachaykusaq familiayta qayachaykusaq niptin ya qayachaykuya nispa permitichaykun hinaptin chaypi riki familia qayaq sumllalla qayan riki chay brazonta hinaspas qayachaykamun ya kaqlla huñunakuychik imapaq chiqirunkichik chiqisqachu huñullachu kachkankichik llamkaychik hinalla kaymanta kamachimusaykichik kaymanta yanapamusaykichik nispas ninman kasqa wawqillaykuna panillaykuna chay Cachete nisqanñataqsi kachkan riki kay Perumanta ayqiruspataq maypitaq tarikuchkan kunan Boliviapi wawqillaykuna chaynata nichkanku Boliviamansi ayqirunman kasqa chaypis kachkan y chaymansi kay Boliviaman hayamuchkan riki chay Paraguaymanta y chay Cacheteñataq desde Paraguaymanta mejor dicho kay Boliviamanta riki kay Perupi chay brazonkunatañataq riki qayachkantaq ya qallarisunchik chay llamkayta nispa rikaw porque paykuna chay extorsionpi riki achka achka qullqita riki tarinku chaqay chay mercadokunamanta rimaspa asu tanto tanto qullqita riki kay extorsionadorkuna movilizasqaku kay mana allin qullqita wawqillaykuna panillaykuna entonces paykuna chay qullqiman chay mana allin qullqiman costumbrasqa rikaw porque paykuna controlan porque paykuna dejakurun hinaptinqa chay huknin kachkantaq competencia riki paykuna ukupipas kachkan competencia chay ganarunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kaypi nichkantaq riki kay Miguel Ángel Marín alias el Negro Marín paypas igual paypas igual nintaq riki ari kay Moreno kaqlla riki huñunawachkanku o sea chay Moreno chay chay narikao o sea kay kaypi nichkan riki kay Eric Moreno paymi chay Moreno rikaw entonces paysi qayachkan riki brazonkunata reorganizananpaq cárcel ukumanta nichkanku wawqillaykuna panchallaykuna. Bien, mas rimari riki kay programallanchikpi mas rimari avanzasunchik kay willakuykunata riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynata riki chaynallataq kay Rospigliosi kay congresista fujimorista, ex policía mafioso, porque mafioso rikay fujimorikunaqa, fujimoristakunaqa totalmente mafioso, joven kaspaqa fujimorismanta burlakuq lliwta yachaq como policía rikaw yachaq, pero chay delitokuna rurasqanta, pero chayta yachachkaspapas kay machuyayninpi wichikuykun chay huchaman. Ahora es fiel defensor del fujimorismo ninraqmi. Joven kaspaqa socialistam karqani, pero cuenta tukuruni chay socialismo mana allin kasqanta, chaymi kunanqa derecha kani ninñataq. Entonces, claro, mayqinpas ninki socialista, derecha, izquierda, runaqa ima sutiyuq kaspapas sunquykiman hinami portakunki. Aw, sichu sunquyki riki aw chay mana allinman qayasunki, mana interesanchu izquierda kasqayki, derecha kasqayki, ima sutiyuq kasqaykipas. Siempre riki aw chay mana allin ruraypi aguanakunki. Kay derechapi riki aw quizás más qullqita riki aw, más qullqita paykuna wayqanku. Chay izquierdapi chay socialismopiñataq mana riki aw chaypiqa qullqichata tariruspapas compartisunyá, aw, manachu comunidadninchikpipas aw imacha kaptinpas aw lliwpaqmi riki. Aw, mana chayna ninchik, chaymi chay socialismo wawqillaykuna pallaykuna, aw, chay asociacionkuna, aw, asociaciones deportivos, clubes deportivos, aw, chaypi ganaruspa imaynataq chay club deportivopi chay arriba, aw, chay pukllay pelota ruyru hatikachay, aw, chay premiopaq riki, aw. Ganaruspa imaynataq acaso chay presidentellachu chay dirigentellachum hapikuykunqa qullqita? Manam riki, lliwpaqmi riki, aw, kay clubkunapiq, pero chay kantaqma kay clubes deportivos de la derecha. Entonces chay club deportivo de la derecha chaypiqa dueño pim chay dirigiqnin riki, aw, kan dueñoyuq hinaptinqa chay premiota pitaq chaskin chay dueño hinaspanmiki ya chay haytaqninkunamanqa ruyru qatikachaqninkunamanqa pagaylla pagaykun riki, aw. Chay sueldollapaq riki bonochatawan quykun kaqay bonochaykichik ganasqanchikmanta nis chayllapi riki, imatam reclamanki si no eres socio, simplemente contratasqalla kachkanki chay pukllapachakunaykipaq. Chaymi chay derecha ukupi chay clubes deportivos riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay asociaciones, asociaciones deportivas o club, clubkunapas hina chay asociación sutiwantaq, y chaypiqa riki ganarunki hinaspapas lliwpaqmiki. Ankiña la mitadta churaykuspas, bueno, la mitadta rakinakurusunchik lliw sociokuna riki imallanchikpaqpas chay ganarunchik. Kay la mitadta churakuykusunchik capitalninchikpaq, kaypaq, wakpaq, pachanchikpaq, localninchikpaq, imanchikpaqpas nispa riki, aw. Entonces, pero chay qullqiqa ariki anki puchuchinki, anki rakinki, anki aypunakunki siempre lliwpaqmi chay chay socialismo riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay derechapiqa mana, derechapiqa ya cada uno es, cada uno baila con su pañuelo. Chay qullqikiqa qampa, mana pipas obligasunkichu rakinaykipaq. Mana pipas nisunkichu, rakiwayá. Imam qamlla hapikuykunki, no, kayqa ganakusqaymi ñuqapam, nin riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypam chay sutin riki chay capitalismo riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces wakinqa riki chayna, aw, kikillankupaq munaq riki, aw, chaymi aw, qullqita qawaykachik hinatinqa yarqaymanta hinaña. Bueno, chay yarqay alluq, aw, yarqay alluq chay suwa alluq, aw, yarqay hapirutinqa riki suwakuyllapiñami aw. Punkutapas aw kicharunmi, aw, uywachakunatapas hapirqarinmi, ¿sí o no? Chay suwa alluqmi yacharuspan maqta suwa suwachamiki, aw. Llamkapakuq rinaykikamam lliw taqwichakurun cocinaykitapas chay suwa alluquqa. Entonces yaq chaynam chay capitalistas wawqillaykuna pallaykuna anki wakiq defendenqaku capitalistapiqa capital qullqiyuqmi kanki, sí, pues pero es personalismo, pues wawqillaykuna, ese se llama individualismo. Entonces, bueno, chayllam chay diferencia entre capitalismo o derecha o izquierda. Izquierdakuna chay socialistakuna compartisunchik lliwpaqmiki ni Kay derecha, kay capitalismo, manam kayqa ñuqallapam, sapallaypaqmi, chay rikaw. Entonces kay fujimorismo riki nin rikaw, ya, kay qullqichaykichik cada unopaq kaqaya. Hay congresopi kay Rospigliosi astawan qharillaña, ni siquiera payqa akllasqapaschu, payqa wañukurqa chay Nano Guerra, Nano Guerra wañukuptinmi asumirqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinatinmiki kunan asumiruspan kunanqa qharillaña kakuchkan imañas payqa kunan riki nin kay poder judicial niykaramun riki manachu chay Bermejota uchku wasiman aparunku. Kunan kachkan mana completochu congresistakuna, chay mana chay 130 congresistachu, sino 129 lla kachkan. Chay Bermejotamiki uchku wasiman apaykunku, hinaptinmi paypa reemplazon rinan karqa huk panichanchik. Chay accesitario. Hinaptinmiki mana riki, manam chay terrorismopiqa chay kapiqa manam permitinchu nispa riki, paykuna riki seguramente paykuna ukumanta huk congresistata churayta munachkanku riki, huk votollapas paykunapaq kananpaq riki. Entonces manam ley permitinchu kayna wakna nispa riki mana munankuchu chay accesitario yaykunanta. Poder judicialman quejakurun ña poder judicialqa taqwichakuykunña, hinaspan riki niykurun a señores del Congreso, leymi kaynata nin, chaskiychikyá, imaynanpitaq mana munankichikchu, imaynanpi harkakunkichik nispa riki. Pero imanintaq kay Rospigliosi, imanintaq kay congresistakuna? Ñuqanchikqa manam kasusunchu pitapas maytapas, ni poder judicialtapas. Pero poder judicial imamantaq metikamun ñuqanchikman. Entonces kay simin wawqillaykuna kikinkum yachachikuchkanku. Kunanqa kay rimay kanqa seguramente hamuq imapas ruraykunapi. Sichun kay kikin congresista Rospigliosi nichkan imamantaq metikamunku, no deben meterse en nada cada uno nispa. Entonces sichun kay congreso hukninta chayna kamachin hinatinpas. Señor congreso imamantaq metikamunki, qamqa chay leykuna ruraypi kakuy nispa chayna contestanakuyña kanqa seguramente wawqillaykuna pallaykuna. Porque chayta paykuna rika, paykuna chay sunqunpi chayna yuyaymana hinaptin chay sunqunkuman tupachispanku riki kaykunata riman riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿A qué se mete? No se debe meter nisparaq rika. Entonces kay congresotapas ñuqa riki niyman imamantaq kay congreso metikun hinaspan hasta Castillotapas hurqurun kay palaciomanta, hinaspa paykuna presidente churaykunku. Imapaqtaq metikun hinaspa runankunata churachkanku kay diferentes instancias o autoridades kay Perú suyunchikpi nisunchik fiscalía, nisunchik Junta Nacional Justicia y wakiqkunaman. Seguramente riki ley kamachin y chay leyta respetaspa, leyta kasukuspa riki kaykuna ruray riki wawqillaykuna pallaykuna, aw? Mas rimari mana chayllachu kay imamantaq mitikun niyqa kachkan, seguramente masta rimarisunchik huk temakunamanta, chaypipas tarisunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Jueces latinoamericanos nichkanku riki justo kay asuntomanta. Rospigliosi nichkan riki limpiasunchikmi kay sistema judicialta. Si bien es cierto mana sistema judicial puruchachu kachkan, allin ruraqchu kachkan, porque allin ruraspaqa kay Castillotaraq chik hurquramunmanku, wakinqa chay mana allin ruraykunatachiki derechaykus hikutanmanku, qayna punchawpas rimachkanchik waka norte lawpiqa chaqaya hasta poder judicial, policía, fiscaliatapas llaqta runa hatarramuspa kañaykun papelninkunata. Entonces mana chik chaykuna pasakunmanchu riki, yachan chaytaq poder judicialqa corrupto hamun desde antesmanta. Warma kaspay uyariq kani wintuchakunata juezkunamantaqa riki, hasta mana allin imaninkum chay fuerte rimaykunawanraq riki, kachkan chay juezkunamantaqa riki wintuchakuna riki. Igual tayta curamantapas, hukkunamantapas, pero kay juezkunamanta, entonces mana pakaswanchu chaytaqa. Y kunanllapa riki, mana kay Castillomanta qhawaspachu, sino diferentes temas wawqillaykuna pallaykuna, kay poder judicial fallachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, mana allintachu rurachkan. Hasta ñuqapas niyman ya kay poder judicialqa allichanam nispa. Pero kay congresoqa riki allichayta munachkan kay poder judicialtaqa paykunapa runanta haykuspan munasqankuta rurananpaqmi. Chayta rikaw, paykuna riki runankunata haykuyta munachkan chay munasqallankuña kananpaq rikaw. Ya enemigontaqa ya con todo de la ley. Paykunapaq kaqtaqa no, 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 to archivo, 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 archivo. Kay congresopi a ver hayka runatañataq ay paykuna ukupi chay mana allin ruraqkunata kikinku partimanta kaqkunata acusanakurunku. Mana kanchu. Mana kanchu acusación, pero enemigonkuta eso siqa rikaw, enemigonkuta eso siqa riki payqa mana allintan rurarun nispa riki acusanakuchkanku riki wawqillaykuna paniykuna. Chaymi riki pay rimanman kasqa kay poder judicialmanta kay Rospigliosi allichananchikmi kay sistema poder judicialta. Si bien es cierto, allichana kay sistema poder judicial, pero manaya riki kay fujimoristakuna hinachu rikaw, sino más bien kay poder judicialpi y ima autoridadpas, ima autoridadpas poder judicialpi, Junta Nacional Justiciapi, tribunalpi, wakiqkunapi kananku apolíticos mana políticokunaqa. Apolíticos hinaspapas chuya allin ruraq imapas allin ruraq runakuna chaypi tiyananku, mana corruptokunachu, porque kunanqa corruptokuna kachkanku, cuellos blancoskuna kachkanku, justicia rantikuqkuna kachkanku, riki autoridadkuna, entonces imañama imañama funcionarunqa wawqillaykuna panillaykuna. Si autoridadkuna chayna corrupto kaspaqa riki wakiqkunapas igual todo corrupción pues. Hina corruptokunalla corrupto masinta sentenciachkanku, acusachkanku, imañama chayqa, puro guerra de corruptos. Entonces allichaspaqa riki allichana kay juezkuna, fiscalkuna o ima chay autoridadkuna Junta Nacionalpi, Defensoriapi, mayqinpi kaspapas kananku apolítico total, imparcial rikaw, mana pimanpas maymanpas sayapakuq rikaw, mana pitapas maytapas riki kasuq rikaw, kayta debinku riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero imanintaq chaymanta kay jueces latinoamericanos? Jueces latinoamericanos kachkan riki kay Federación Latinoamericana de Magistrados FLAM sutiyuq, paykuna nichkanku imaynamá chay presidente del Congreso Rospigliosi chaykunataqa rimakachanqaqa nispa. Arí, chayta riki rimanman kasqa kay CADE 2025, pero hay que limpiar, barrer sistema judicial nispa rikaw. Según Federación Latinoamericana de Magistrados, chayqa manan allinchu, cada uno chaymi chay separación de poderes del Estado, cada uno llamkananku imam llamkanankuta, manam huknin ninanchu oy kaychatay ruwarapuway o kayqa kaynam ruranayki, kaytaqa manam kaynatachu ruranayki, paytaqa kachaykapuwayá runaymiki o paytaqa uchku wasiman aparuy, payqa chiqnisqaymiki, enemigoymiki, mana chayqa kananchu riki wawqillaykuna, panichallaykuna. Pero kunanqa kay Congreso y kay Fujimorista y chay atiysapakuna riki justiciatapas burlakusparaq riki kachkanku wawqillaykuna, pallaykuna, chaymi riki kay Federación Latinoamericana de Magistrados nichkan riki chay rimayninkupi mancillan el honor de jueces y juezas nispa riki chay allin juezkunata, allin juezakunatam mana allinman riki apayta munachkanku nispa riki porque chay honornin riki chay mancillay ninanqa ima ninantaq mana allinman apanakuy riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq kay Colegio de Abogados de Lima paykunapas igual nintaq riki más bien Congreso ya ruwachun imatapas allinta nispa, pero claro paykuna rimallankuchik imatapas, pero yachanchik lliw wawqillaykuna pallaykuna imaynan kay Congreso portakusqanta. Solamente kaypi riki ninku misti rimaypi una raya más al tigre. Kaywan qhawachkanchik huk rayachantawan rikaw, huk hiñuchantawan yachachkanchik. Porque ña hiñuntaqa yachanchikña kay congresistakunapata wawqillaykuna pallaykuna, mana riki masta riki explicanakunapaq hinañachu, porque yachasqaña rikaw, simplemente kaytawanmi rurachkanku nispallaña chay mana allin rurayninkuman yapachkanchik rikaw. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, kaytam justo qayna punchaw rimananchik kachkarqa, pero hora riki ganarqarqanchik rikaw. Kaqa nichkan riki kay tayta violinista Camas presidenteman asumispa Camas rantikustin wawqillaykuna pallaykuna. Kay firmaykusqanmanta hayka qullqitaya taqichakuykunsi congresista kaspan cobrakusqa 200.000, 150.000 solesta chay proyecto leykunapaq votananpaq chay hikutananpaq wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kaqaya kay tayta violinista José Jerí, inquilino del palacio, porque paypa palacionqa riki manamiki kay palacio de gobiernochu, sino palacio de legislativo, chaymi riki, ya. Entonces, pay chaqaya wawqillaykuna pallaykuna kaqlla riki regalakurun chay concesión sutiwan, chay concesionqa regalay ninanmi wawqillaykuna pallaykuna. Manam alquilakuychu, alquilakunmi hinaptinqa alquilakurunchiki, pagawasunchiki nispa riki, alquilopiqa riki pagasunkimi kaw. Hayk'aqta yachan chaytaqa imapipas chaynami kaw, carrota alquilaykunki, pagaykunki riki, serviciota ruraykusunki, normal. Wasipi yachapakunaykipaq igual pagaykunki chay cuartoman, chaypi yachakunki, killa chayaramun kaqlla pagaykunki, o qam alquilakunki igual riki, chay alquilasuqnikimanta cobrachakunku, chakratapas, chakratapas a veces alquilakurunki watantinpaq riki, y qullqicha chaskichakuykunki, chaypiqa mana ima rimayniyuq riki, alquiler es alquiler. Pero kay concesión nisqanqa regalay ninanmi. Si bien es cierto, riki, nadachata, propinachata chaskiytaqa chaskinchiki kay gobierno, pero chay concesión nisqanwanqa regalachkanñamiki wawqillaykuna pallaykuna, chay leytami rikurachimurqa kay Fujimori riki, hinaspan riki kunanqa llapa imanchiktapas lliw regalakurunku, hinaptin chay empresariokuna qullqisapa millonarios suwakuy qullqiwan, suwakuywan wawqi, suwakuspa suwakuspalla qullqisapa apu kachkanku. Kay Keiko Fujimorimanta qallaykuspa, por ejemplo, chay empresas mineras chay suwakusqanku, suwakuchkanku kay Perupata chay allpanchikta rikaw, qurinchikta, qullqinchikta, chay mineralkunata, cobreta, hierrota, imakunatapas rikaw, kay Punomanta litiota, kay yunkamanta, norte lawmanta y lamar quchamanta petroleota, y kay Camiseamanta gasninchikta suwakuchkanku prácticamente. Mana paqway suwakuchkan nispa ama suwa tumpananchikpaq nadachata riki qullqichata kacharimuchkanku. Chaqayaquchkanku, chaqayaquchkanku, gracias a paykunaman qullqinchik kan nisparaq chay defendeqninkuna kikinku chay defendeqninkunata churakuykun rikaw. Y nadachata qumunku riki, mana chayqa alquiler hinachu, alquilerpiqa riki preciontam churanakuykunki, señor, kaynam alquilernin, munankichu manachu. Hukmanpas alquilakunayta, chay concesionpipas yaqa chaytaqa rurawaqyá, alquilakuq hina rikaw, pero kay concesionpiqa chay empresakunapa favorninpiyá, mana Perupa favorninpichu. Alquilakuspapas seguramente kay mana allin kay vendepatrias ninchik kaynakunata rikaw, seguramente alquilakuspapas riki baratochallapi alquilakunmanku rikaw. Y bueno, chaykuna pasakun porque paykuna chay alquilakusqanmanta riki kay mama Boluarte hina rikaw, kay Jeripas hayka qullqitay siquiera par de milloncitosta chiki wayqachakuykun, mana chiki kikinpa cuentanmanchu, sino kachkanchik familiankuna rikaw, o cuentas offshore chayman chiki chayman depositaykapamuway. Mana chayqa musyaruwaspankun chaqay qullqisapaña kachkan ninqaku nispa rikaw. Chay mama Boluartepi chay cuentas offshore Panamapi chayñataq Suizapi chaymansi riki apaq qullqinta chayllaman rikaw. Entonces mana kay Perupiqa riki yachakunchu qullqin kasqan mana qullqin kasqanpas. Igual kay Jeripas chayta ruwachkan aw. Y chayta justamente ñuqanchik riki chiqninchik wawqillaykuna pallaykuna chay concesionkunata. Justamente chay tayta Castillo nirqa riki chay concesionkunata revisasunchik con mayores beneficios pal Perú, quspaqa qusunmi manam imananchu, pero con mayores beneficios pal Perú nirqa rikaw, revisaykusunmi chaykunata nispa. Entonces chay ama revisanankupaqmiki aw chay empresakunapa favorninpi kananpaqmi riki kay Castillota hurqurunku riki, hinaspa kunanqa munasqankuta rurakuchkanku. Hayka watapaqtaq kaqlla concesionaykun? 30 watapaq. Regalaykun kaqlla yapatawan wawqillaykuna pallaykuna. Puerto Matarani nisqanta puertonchikta regalayku. Chaymi kay Perúqa mana administranñachu ni puertotapas ni imatapas. Todo es del Estado, todo es del todo es vendido, todo es regalado de empresas particulares. Wakiqninkunaqa empresas extranjeras. Man Estadopaq kanchu riki, Estadoqa riki apenasmi riki chay propinachallawan kawsachkan. Hinaspan riki kay empresakunata, empresa estataltañataq kayna mana funcionananpaq a propósito riki perdichinku riki a propósito mana valenñachu kay empresa, mejor regalarusunchik, rantikurusunchik chay privadoña imaynatapas ruwakuchun nispa riki privadoñataq como es privado, privadoqa riki ganayllapim ocupakunqa riki aw, como ganayllapi ocupakunqa hinaspaqa riki uf paykunaqa riki achka qullqita ganakuykunqaku ratuchalla riki aw. Paykuna huk punchaw gananallankutas Peruman qunku. Huk punchaw ganarunki chayta riki quykunki Peruman y ya 365 días mi chay 365, 364 días tañataq bolsikakuykunki. Chayna riki kay concesionpiqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Mari, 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 chaynataq riki kay estilo Bukele nisqa kay tayta violinista riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya qallaykuspaqa carcelkunatapas watukusparaq qarichallaña payqa hasta chay redadas ninchu chay carcelkunata yaykuspan callekunapipas purikacharqaraq hasta chay marcha kaptinpas helicópterokunawan altonmanta qhawasparaq. Pero kunan nichkanku chay analistakuna chay planninqa puchukarunmi, chay planninqa servikunchuqaya, manam qispinchu. Chay plan Bukele nisqanta riki pay rurayta munarqa, aw, porque Bukelepas chay yaykuspa qarichallañamiki karqa, pero a diferencia de Bukele, Bukeleqa riki leykunataraqmi primero tikrarurqa. Hinaspañamiki ya lliw riki qallakuykurqa. Ten juezkuna, fiscalkuna riki imaynamá, claro, runankuna karqa riki chay delincuentekuna, imaynamá nispa juezkuna, fiscalkuna riki mana munarqachu chay Bukelepa chay leyninkuna rurayta. Porque costumbrado karqaku chay corrupción, hinaptin riki Bukeleqa niykurqa. Está bien, manachu rurayta munankichik, hinaspaqa son cómplices. Seguramente qamkunapas paykuna casta kankichik, por lo tanto, ya cantomantachiki qallanakuykusun investiganakuyta nispa riki amenazaykurqa, amaya, amaya, yachay leytachik aplicaykusaqku nispa juezkuna fiscalkunapas qallaykurqa riki llamkayta, porque waka Guatemalapi manam wawqillaykuna pallaykuna juezkuna fiscalkuna kay leykunata kay Bukele ruraruptin munarqakuchu rurayta. Pero kunanqa imaynata chay Guatemala, el país más pacífico, wakpiqa manas kanchu ancha imapas sasachakuy, wakqa maqtachatas wayta hinaña waytarikuchkan nichkankumiki, pero puntataqa maqtachas kay Lima Callao hinaña riki kakurqa wawqillaykuna pallaykuna. Juezkuna, fiscalkuna, policiakunapas todo chay castallañas, hasta llapa autoridadkunapas, alcalde kaspa, senador kaspa, ima kaspapas ya paykunapa makillanpis kasqa riki wawqillaykuna chay delincuentekunapa makillanpi. Kunan kay Perupi chayna delincuente makillanpi kachkanchik lliwcha autoridadninchikkunapas anchayna riki aw astawan maqtachas kakusqa riki chayta riki primero Bukele yaykuykuspan leyta riki tikrarurqa primero leyta. Juezkuna, fiscalkuna, policiakuna mana kasukuyta munaq, manam aplicasaqkuchu nispa riki nirqaku. Está bien, amaya aplicaychikchu chaynaqa riki qamkunapas chay mana allin rurasqaykichikmantachiki uchku wasiman ripukunkichik lliwchiki cantomanta aysanakurusunchik niptin riki manchakuyllamantaña policiakunapas lliwpas llamkayta qallaykurqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi faltachkan kaypiqa. Ya, pero kay violinistaqa mana chaytaq ruranchu. Primero leykuna hinalla kachkan. Hinaptinqa kay mana allinkunaqa kay delincuentekunaqa asiypaq asikuchkan riki aw. Leyqa favorninchikpi lliwchapas aw. Hinaptinqa riki igual pues igual wawqillaykuna pallaykuna yanqalla riki hakaykachan riki aw. Derechasunmi, kaynasunmi, vencisunmi nispa yanqa correteanki, pero si leyqa hinallataq chay pro delincuencia ninchik riki aw chayna kachkan. Kaqaya kunankama killapi wawqillaykuna kunankama ña kachkan 150 wañuyña. 150ña wañurachinku chay corruptokuna wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki kay yaqa 30 kachkan Lima Callaopi chay wañuchinakuy wawqillaykuna pallaykuna wakiqkunañataq huk law llaqtakunapi. Entonces kay fracasaron riki kay José Jeripa chay plan nin riki contra la delincuencia fracasaron. Sichum 40, mejor dicho, 140, 150ña wañurun hasta diciembre ripukuykamaqa kay noviembre hamuchkan, kay octubrellapi chay pasakurqa rikaw. Noviembrera hamuchkan, diciembrera hamuchkan, chaykamaqa 500manpas chayarunqa. Hasta kay José Jeri ripukunankamaqa hayka runataq wañukunqa. Hinaptinqa mana wañuy chinkachkanchu, ni tukuchkanchu, nitaq susigachkanchu nisunchik. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari ya nikichik riki siempre kay delincuenciaqa sapinchakusqa kachkan kay umakunamanta qallaykuspa. Kaqaya kaypi niwanchik kay secretario general del despacho presidencial del violinista inquilino de Palacio de Gobierno José Jeri. Chaqaya chay secretario de despacho presidencial nin kachkan wawqillaykuna pichqa investigacionniyuq por corrupción. Pichqa mana chullallachu, ¿ah? Entonces chay pichqa mana allin rurasqan kachkan wawqillaykuna. Entonces kaqay kay palaciopi puni kachkan chay corrupción hinaptinqa kayna corrupto puraqa imaynatama correginakunqaku. ¿Ah? Juezkuna, fiscalkunapas chay corrupto pura paykunapas justicianakuyta munachkanku, ya parece más que nada chaypi rikurin como persecución, ¿ah? Persecución payqa riki ya huknin castamiki. Ya paykunata qhariarusunchik ñuqanchik castellan tiyananpaq y todos son corruptos. Ah, José Jeri también es otro corrupto, paypapas kachkanmi investigacionninkunaqa, aunque archivasqa kaspapas. Ah, igual Rospiglos, igual tiene sus investigaciones, entonces corruptokunami kunanqa gobiernawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Pero chayta ya kay llaqta runa permitinchik wawqillaykuna pallaykuna. Llaqta runa ya paykunata akllarqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa niniña rikaw punta rimayniykunapi. Imaynam chay Jesuspa tiemponpi manachu nirqaku chay Barrabás kachkarqa riki huk delincuente sentenciasqa rikaw carcelpi tiyachkarqa mana allin rurasqanmanta rikaw runa wañuchiq karqa chay runa. Hinatin riki a propósito chay Pilato nirqa riki kay suwa runataqa riki manam munanqakuchu mejor paywan tupaykachisun, o sea más allinnin suwachantaraq más allinnin delincuententaraq riki tupaykachirqa. Mayqintataq kachaykapusaykichik? Jesustachu icha Barrabastachu? Barrabasta kacharipuwaykuqa Jesustaq wañuchiy nispa nirqaku. Hinatinqa chaqa chay chaynallam kunanpas kachkan riki wawqillaykuna. Entonces llaqtam kay autoridadkunata munan riki kayna autoridadkunata hinatinmi kayna autoridadkuna kachkan. Pero amaya chaynachu kachun, amaya chaywanchu, bueno, llaqta munaptin chayna gobernawachkanchik, sí, pues wawqillaykuna pallaykuna, pero llaqta mañakusunchiktaq allin autoridadkuna yaykunanta, allin umayuq yaykunanta, igual también puede haber cambio como en como wakiq llaqtakunapi hina, como en Nicaragua, con kay nawan rikaw, kay Bukelewan rikaw. Kaqay kaypi riki pim kasqa chay secretario general del despacho presidencial, otro corrupto, Benito Villanueva Jaro. Ya, payta ña publicaramunkuña kay hayninpa kay revista dominical ninku rika chay Cuarto Poder o Punto Final ninchu, chaypi ña publicaramunkuña. Paypa kachkan pichqa investigacionninkuna por peculado y por negociación incompatible destrucción y ocultamiento de documentos. Astawan kay palaciopi kaspaqa riki chay makisapaqa mana allin ruraypi kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna riki aw. Chaqay nichkan chayta pitaq chay Contraloría, responsabilidad penal por por gestión y gerente asesoría jurídica municipal distrital de Magdalena, mallay mama chay Magdalenatapas asesorasqa y chaypi chay corrompikusqa chaypas kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa entre Villanueva y Jerí, hay también wawqillaykuna pallaykuna corrupción. Puro corrupto gobernawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay Perú llaqtanchikta. Umapas corrupto, brazonkunapas corrupto, todo es corrupto pues. Corruptoqa imaynata corregirunqa corrupto masinkunata. Corrupto masipas ninqachik, hey, señor corrupto, tú también eres corrupto, estamos entre corruptitos. Chayñataq ari kaynama kay umakunaqa wawqillaykuna pallaykuna qullqitapas qunakuchkanku. Qaya leytapas ruwakuykunku, aw kay pasaq kay kay congreso mana pasaq congreso sino kay congreso kay pasaq killakunapi kay pasaq watapi riki leyta ruwakuykunku de que huchallikusqankumanta autoridadkuna nisunchik congresista nisunchik expresidentes o actual presidente o ministros huchallikurunqaku autoridad kachkaspa hinaptinqa estado abogadontapas churapunqa. Chaqaya kay ejecutivo wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno de José Jerí quykun qullqita 200,000 soles imapaq kay Ollanta Humalapa abogadonpaq kaqay nichkan para defensas legal de Ollanta Humala. Payta acusachkanku por gasoducto del sur. Chaymanta rikaw. Entonces chaypi defendikunanpaq ay del Perú mismo le pone su abogado, su platita, qullqichanta churachaykun, ahí está su 200,000 soles. Ah, ¿qué tal? Wawqillaykuna pallaykuna. Ah, pero llaqtaqa uniqiykuna qullqichata churaspanku abogadota churapuwarqanchik rikaw por diversos casos. Kay Huamangapi wañuchikuymanta, o wañuchikuymanta, kay 2022 pi, diciembre, 15 de diciembre 2022, y chayñataq chay terruku timpupi imanintaq chayman, chaymantapas leyta ruwaykamunku Congreso, manam paykunapaq abogado kanchu, munaspaqa qullqinkuwan abogadota contratakuchunku, ya uniqiykuna sichun abogadota churankichik van a ser sancionados hasta wichqarusaykiku chaqa leyta churaykamun. Leyta churaykamun, chay leywan chay waqachichkan llapa uniqikunata, chay abogadota llaqtapaq churasqanmanta. Entonces llaqtapaq mana abogado kananchu, paykuna esoqa abogadoyuq y abogadopas mana baratochallachu, son 200,000 soles, pitaq ñuqanchik llaqta runa imapis huchallikuruswanchik 200,000 solesta a ver maymantas conseguirusunchik abogadopaq. Apenas abogadotapas escrituchallapaq conseguichaykunchik por par de centavitos. A veces mana allintapas ruwaykapuwanchik chaymanta riki ni procesonchikkunapas avanzachkanchu. Ma rimani wawqillaykuna pallaykuna chayñata riki asesora de ministro interior, paypas nichkan riki asesoratapas wawqillaykuna pallaykuna abogado penalista Giovanna Vélez Fernández pay riki denuncianman karqa kay mama fiscal suprema Patricia Benavides kunan fiscal supremamanmi kutikuykun riki qarqusqaña kachkaptin kay fujimoristakuna kutiykachin riki. Entonces chaypi riki nin 30 llaqikunam chay tesisninpi riki kachkarqa copiasqa chaymanta riki denunciaykurqa, no chaymantam kay José Jerí riki qariarun kay abogadata kay abogada Giovanna Velezta. Paymi fiscal karqa hinaspa riki denunciarqa kay Patricia Benavidesta. Chay investigasqanmanta denunciasqanmanta qarqurunku wawqillaykuna. Chaynan kunanqa kay corruptokuna investigaqnintapas qarquchkanku hinaspa kay paykunaqa mana huchayuqña riki investigawachkasqanki ahora sí fuera de aquí. Chaynapim kay puro justicia ruraqkunapas puro corruptos wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq hasta policiakunapas o hasta mejor mana policiakunachu chay armakuna chay policiapaq hukkunapas wawqillaykuna pallaykuna peleakusqaku maw. Ajá, empresas extranjeras kunan peleachkanku riki, kay Perú riki rantirusqa 31,000 pistolas, 31,000 más nin pistolakunata rantirusqa riki kay Estado peruano, huk empresamanta. Hinaptinsi riki chaypi seguramente karun riki chay mana allin ruray tuqpinakuykuspa riki paymanta rantisunchik nispa ninakuykuspa riki rantirunku y wakiq chay pistolakuna fabricaqkunañataq chay fabricakuna denunciachkan Perumi rantirun mana allin procesowan nispa empresariokunapas. Ah, claro, pues chay qullqi riki kan kaypi hayka qullqipa chanintaq riki mana rantisqanmanta chay wakiqkunañataq riki denunciachkanku kay puro denuncias wawqillaykuna paykuna qullqimanta llapa runa peleakun. Chaqa nichkan kimsa fabricakuna maylaw llaqtapi fabricakuna chayqa seguramente wakiqa chay Estados Unidos fabricakunapas rikaw paykuna riki denunciachkanku kay Oficina General de Administración Finanzas OGAS chaynintakama chay riki kay Ministerio Interior por la compra contratación de 31,045 pistolas de puño calibre 9 por 19 chayta riki kay Policía Nacional rantirqaku. Chaypi nichkan riki chay requisitos técnicos chaykunatam riki riki mana sumaqtachu qhawaykunku chay ganaqmanpas quykunku mana sumaqta chay requisitokunata cumpliykuchkaptin nispa rikaw. Pitaq rantikamusqa chay armakunata? Sig Sauer, compañía estadounidense fábrica de armas. Paykunapas chay chay perdiqninkuna riki perdiqninkuna porque achka fabricakuna kan riki kay enteropiqa rikaw kay entero mundopi riki paykunapa riki chay armata rantichakus chay negocionku riki pima mayma rantirunqa paykunamanta. Armataqa riki kayna estadokunallam rantin policiankupaq militarninkupaq. Manamiki paykunaqa mercadoman aparuspa chay mercadopi verdurata papata rantikuchkaq hina armata rantikunqaku riki ay no hay ese tipo de negocio pues. Imapas negociochata rikuruspaqa paykunapas kitanachakunku yaqa imapas hinaña chika suwakuchichakuna hinaña. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Chayñataq riki chayñataq hora mamallay mama horapas ganawachkanchiktaqma apurawchallaman. Chayñataq riki rimarisunchik kay elecciones eleccionesmanta rimachaykusunchik chaypi avanzachaykusunchik wakiqkunata riki. Jurado Nacional Elecciones kaqay kaypipas chay napa iman sutin aunque kayqa legalmente legalmente pero igual chay Rospigliosipa rimasqanta riki kaypipas repetichkan. Jurado Nacional Elecciones nichkan Poder Judicialta manam permitisunchu chay proceso electoralta qamkuna pakinaykichikta nispa. Imaynata pasakuchkan? Manachu chay Duberlipa partidon chaymanta rimay kachkan? Chay Duberlipa partidonta riki qhipataña killa pasasqapiña Jurado Nacional Elecciones riki listapi rikurirachin riki porque Jurado Nacional Elecciones demoran riki chay documentokunata achkapata riki. Igual chay Duberlipata y chayñataq kimsa partidukunapa kachkanqa. Entonces, sichum Duberlipata permitinin hinaptinqa wakiqkunapas permitiwaykuya ñuqaykutapas ninqaku rikaw. Entonces, chaymantamiki kay incluso jurado elecciones niykunam manam leyqa kaynatam nin chayllata cumplichkanchik nispa, pero poder judicialñataq hikutachkan rikaw. Chaskiypuni chay partidota haykuypuni eleccionman rinanpaq elección piraq chay poder judicial wawqillaykuna o sea ima brazonraq seguramente Duberlipa riqsinakusqan amiguchan hinaspa rikaw chay hikutachichkan rikaw chay leykunata pakichispan rikaw kaypi misaq poder judicial pantachkan rika wawqillaykuna pallaykuna pantachkan poder judicial ya ves chay nichkanchik poder judicial manam chay allin ruraqllataqchu chaykunata qhawaspachiki chay Rospigliosipas vamos a reorganizar y limpiar barrer nisqachu chay poder judicial o sistema judicial nisqanta. Entonces yaqa chay ninapaq hinaya kay junto Jurado Nacional de Eleccionesqa allinta riki rurachkan kunankamallaqa y imatapas derechonpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi riki kunan kay Roberto Burneo paymi riki kachkan actual presidente de Jurado Nacional de Elecciones, payriki nichkan riki allin terminollanpi ñuqaykuqa ruwachkaniku imaynanpitaq Poder Judicial hikutakunki. Incluso chayarurqa kay pedido riki hasta Tribunal Constitucional, mana tribunalmanqa chayqa chayananchu riki, porque kaytaqa chaypaqmi autoridadkuna kakun riki, pero igual yachasqanchik hina kay Tribunal Constitucional kay sistema judicialmanpas mitikurunñami, chaqay Keikopatapas anulaykachinku y wakin kasukunatapas. Hinatinmi riki, pero kay Tribunal Constitucionalpas niykaramurqa manam permitidoñachu porque chay plazokuna vencisqañamiki, por lo tanto ya no ya niykaramurqam tribunalpas, pero a pesar que tribunal y Jurado Nacional de Elecciones iskayninku nichkanku ya plazo vencidopiñam chayqa manañam chayqa pasanñachu nispa riki, hasta llaqtanchikkunapas chay plazo vencikuruptinqa riki, aunque imayna waqaptin imayna kaptinpas manañamiki ya venció ya pues, aw hasta llaqtanchikkunapis vencisqa hawanpiña presentanku hinaptinqa riki maqtacham pelio kakun riki, yaqa chay hinaya kachkan riki, chay Duberlipa chay partidon riki wawqillaykuna qhipataña riki rikurimurqa listapi anki chay constancia puntachataraq hurqaku riki. Bueno, paykuna riki kay Jurado Nacional Elecciones en parte riki mana apurawpi chay procesota avanzasqankupi chay riki, pero chaynatataq chiki paykuna llamkakunku riki qilla qillata allichallamanta riki. Entonces ahí está nichkan riki no vamos a permitir imamantaq Poder Judicial mitikamunki ninallanña kay Rospigliosi hina ninallanña faltachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki kunan watapi kay partidukuna es un negocio wawqillaykuna pallaykuna, kaykunapas tikrana ley wawqillaykuna tikranam kay leykuna, pero ñaya leyta ruwakuykunku chaysi kunan riki kay partido político Perú Libre haykatas kunan 2025pi chaskichaykunqa o kay claro pues no 2025pi haykatas chaskichaykunqa ni siquiera 2025pipas sino julio a diciembre no más. Más de 1 millón de soles wawqillaykuna pallaykuna, más de 1 millón de soles gastanankupaq kachkan. Fuerza Popular 957 mil soles. ¿Ah? Renovación Popular 800 y picos mil soles. Acción Popular 800 mil picos soles. Alianza para el Progreso 700 mil pico soles manaña exacto chataqa ya munaspaykitaq kaypi kachkan exacto cha leynaykichikpaq rikaw. Alianza para el Progreso ninchikña. Avanza País y Partido Integración Social más de 700 mil soles. Juntos por el Perú, más de 600 mil soles. Partido Democrático Somos Perú, más de 600 mil soles. Somos Perú, más de 600 mil soles. Y Partido Moradito, más de 600 mil soles. Total, llapa kay kay nallapi, kay chawpi watallapi, a ver, haykatan chaskiykunqaku. 7.798.000 soles. Pikuschantinraq, centavuchantinraq. Y desde kay periodo qallarisqanmanta nisunchik kay 2021 hasta 2026 watapi riki 28 juliopi tukunqa chaykama hayka qullqis paykunapaq. Mallay mama kay qullqiqa riki kay qullqiwanqa ima obratapas ruwana kanman riki kay partidokunaman kayna qullqi qunankutaqa llaqtapaq imapas chay necesidadninkunapaq kanman wawqillaykuna pallaykuna son 77.980.000 con 16 soles y 40 centavuchanraq, pero ya lo más importante kaypa como 78 millones. Chay 78 millones son wawqillaykuna pallaykuna Vinchospi Sucospi o mayqin llaqtanchikpipas hayka obratataq ruraykurunmanku. Tremendas obras, pues wawqillaykuna pallaykuna como valor huk colegio valorizachkanchik riki huk colegiota entre 20.000, ¿no? 20.000 soles. Un buen colegio, 20.000 soles. Kay qullqiwan haykatataq hayka colegiotataq ruraykurunmanku. Tawa colegiopa chaninta wawqillaykuna pallaykuna kay partidokuna riki wayqakunqaku chay kunanpa riki chaypaqmi atipakuchkanku chaypaq tanto tanto partido riki más de 50 partidos mamallay mama yaqa suqta chunkaman saypaykuchkanña. Chay elecciones municipalpaq riki chaynasu kakunqa. Entonces paykuna wawqillaykuna pay tanto tanto partido. Chay ganaqkunalla mana llapachankuchu rikaw, chay qullqirayku riki atipakuchkan kayna waranqantin qullqi chaskichakunankupaq rikaw. Kay financiamiento de estatal público de partidos políticos manam kananchu wawqillaykuna pallaykuna. Quizás kayta deben, pero mínimo, mínimo. Imapaqtaq tanto, tanto qullqita wawqillaykuna pallaykuna? Son por millones, a ver, Perú Libre. Kay suqta killachallapi más de 1 millón chaskikunqa. Y watantin haykataq chaytapas, a ver, watantin. Mejor dicho, desde 2021 hasta ripukunankama chaskinqa más de 10 millones. Chay qullqita kay Vladimir Cerrón imatay ruranpas, porque paymi jefe, paymi dueño. Fuerza Popular más de 9 millones, chay 9 millones, a ver, sueldo 9 millones para mama Keiko Fujimori. Chaymi kay partido kay partidollawan kay Keiko Fujimori kawsan mana llamkanchu wawqillaykuna pallaykuna. Renovación Popular más de 8 millones hinaspaqa ni sueldotapas necesitanñachu chay Aliaga. Ah, pues si Renovación Popular Aliaga dueño chay partido hinaspaqa chay qullqiwan riki kakun. Acción Popular más de 8 millones. ¿Ah? Alianza para el Progreso más de 7 millones, Avanza País más de 7 millones, Juntos por el Perú más de 6 millones y llapachanku a Partido Democrático Somos Perú, Podemos Perú, Partido Morado más de 6 millones wawqillaykuna pallaykuna. Chayna qullqita chaskinqaku hasta tukunankukama. Ah, pues maymantataq kay lista hamun, kaypas mana yanqa rimaychu, chay listam hamuchkan riki, kay Oficina Nacional de Procesos Electorales ONPE, chaymanta paykunam kay qullqita quchkan riki, kay partido políticokunaman wawqillaykuna pallaykuna. Chay financiamiento de partidos chay riki, chaykunam leykuna tikrana wawqillaykuna pallaykuna, pero manay munanqakuchu kay wiraquchakuna tikrayta, chaymiki kay hamuq congresopaq riqkunata tapunanchik riki, chay qullqikunatan tikranaykichik, tikranayki kaptinqa votasaykichik nisparaq, pero manaya a veces chaykunapi yuyaymananchikchu riki, votaykarinchik ñuqanchikqa por emoción, payman votaykusaq, voto yanqa kanantaqa yo doy mi voto al ganador nisparaq. Ma rimari wawqillaykuna, mamallay mama, chaykamallañachiki kay rimariyninchik kakullanqa, horam ganarullawasqanchik alli allintaña. Chaynaqa ripuchakusun, pasachakusunñaya wawqichallay panchallay, ya son ya 9:10, 9:11 de la noche, ya 12 de la noche, 9:12 de la 12 minutos, chaynata nisunchik. Bueno, ripuchakusunchikña, horam ganarullawanchik kachkanraqma mas willakuykuna. Bueno, paqarinkama tutamantakama. Tukuykunña, rimariyninchik, rimariyninchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.